Үтүө күнүнэн биһиги охтоохтор биэриибитин салҕыыбыт. Бүгүн охтоох туһаанньыт иччилээх малларын туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн мин аатым охтоох туһаанньыттын. Бэйэм Чурапчыбын, Сылан диэн дэриэбинэттэн төрдүн хаастаахпын. Туох бэйэм усуна эмчиттиибин. Уонна бу сыл курдук буолла да. Иччилэр этиилэринэн бу маннык туох иччилээх маллары оҥорон таһаарабыт. Эмэгэттэри, хомустары уонна билигин чорооннору оҥорон эрэбит. Ото хайдах аҕаламтый диэн этэххэ, мин икки сыллаата туохха төрөөбүт күнүм кэнниттэн били бу маннык малы иччилээн таһаарарга көҥүл кэлбитэ. Онно Кытайга баран кэлбитим. Онно ол кэнниттэн туохха Кэҥкэмэҕэ күһүн кэлэн ол Кытайтан иин кэлэн баран күһүн били балаҕан ыйыгар Кэнкэмэҕэ пончаҕа ыртахпытына ол онно үс үс чабычах биэрбиттэрэ миэхэ маннык чараас ыйга ону өйдөөбөтөҕүм бастаан туох чабычахтарын диэн онтон били турукка киллэрэн да турукка киирдэхпинэ кэпсэтэбин онно кэпсээбиттэрэ бу манныктары оҥорон таһаараҕын диэн онно көрдөрбүттэрэ онтон ити балаҕан ыйыгар буолла дии ол туохха балаҕан ыйын кэнниттэн ити алтынньы, сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу уонна олунньу кулун тутар ыйга Чурапчыга баран истэхпинэ маннык көрдөрбүттэрэ тугу хайдах оҥорон таһаарыахтаахпын. Уонна түргэн баатыттарынан бу алтантан бу маннык уопсай эмигэт оҥорон хаҕалаабыппыт. Көрдөрөбүн маннык буолар. Бу эмэгэт диэн дьон харысхал курдук саныыр. Оннук буолбатах. Харысхал киһини бүрүйэн кэбиһэр. Онтон эмэгэт диэн многофункциональнай бу былыр оттон ойууттар игин туттар маллара диэн дьон билэллэр. Ону бу туох мал иһигэр иччилээх буолар. Былыр олоро сылдьыбыт киһи кута бар. Эптиэ. Ол куттар бэйэлэрэ сөбүлэнэннэр манна бу манна иҥэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһөөрү үлэҕэ ылсаллар. Ону туох баарга барытыгар сабыдыаллыыллар. Уонна туох бу эмэгэт иччитэ саха эрэ буолбат былыр сүппүт омуктартан ити шумердартан иин саҕалаан усайынан туох баар омук барыта баар буолар. Мин бэйэм бу маннык уопсай эмэгэттээхпин, ону туга иччитэ туох перс дьахтара. Уонна бу маннык эр киһи эр киһиэхэ эмэгэт оҥорон таһаарыбыт мин эмэгэтим иччитэ казах ааттаахтар киһи курдук. Бу эмэгэттэр бу эр киһи эмэгэтэ туох 19 саастарыттан кэтиллиэхтээх уонна бу эр киһи орто дойдуга түһэн сайдыыны аҕалыахтаах аналыгар көмөлөһүөхтээх. Бу күүс кутан, күн күүһүн кутан, киһини, эр киһини саҥаттаан таҥан таһааран, өйүн-санаатын сааһылаан уосайынан хайыыр. Сайдыыга уонна ситиһиигэ, өрөгөйгө салайан биэрэр. Онтон бу уопсай эмэгэт, бу ый күүһүн илдьэ сылдьар эмэгэт. Бу эмэгэт киһи тугун ис бастакытан туран киһи ис уутун ыраастыыр. Киһи санаата, ыарыыта туга барыта куһаҕана. Бу информационное поле салгын кутайын диэн аатырар туохтара барыта бу киһи уутугар иһигэр уста сылдьар. Ол ууну ыраастыыр бастаан. Куһаҕан дьаллыктаах буоллаххына ол онтон игин барытыттан тэйиппитинэн киирэн барар. Олоххор куһаҕаннык дьайар буортулуур ин дьон баар буоллахтарына оннук дьону эмиэ эйигиттэн тэйитэр. Эптиэ. Була! Хаккайта! Хайдах киини осайынан саҥаттан таҥан таар. Бу ый күүһүн иччэһиччэр эмигит. Бу маны дьахтар уонна эр киһи иккиэн кэтиэхтэрин сөп. Ол эрэн эр киһи түүн кэтиэн наада. Түүн утуйар кэмигэр уута бу күннээҕи ылбыт санаата Оноото ырааһырарыгар бу улахан сабыдыалы оҥорор уонна эмтиир. Онтон дьахтар ый оҕото диэн аатырар былыр-былыргаттан. Дьахтар ый күүһүн илдьэ сылдьар уонна иһигэр элбэх уулаах, ол иһин дьахтар бу маны күннэтэ бу күнүс даҕаны түүн даҕаны кэтиэн сөп. Уонна бу эмигэттэр Туох баарга барытыгар сабыдыыллар. Киһиэхэ 360 кыраадыс. Бу ол аата хайдах диэтэххинэ, харысхал эрэ курдук киһини бүрүйэллэр буолбатах. Бу баҕа санаан толороллор, ыарыйдаххына ыарыыгын эмтииллэр, туһааннаах дьонноргун аҕалан биэрэллэр. Тугу токкуйдургутугар барытыгар туһаныаххытын сөп. Бу туох эмэгэт туохтаах уруунанан бу иннитигэр суруктаах туга бу уруунанан суолтата диэн бу алгыс тыллара буолаллар. Эмэгэт туга ген кода ДНК-та диэххэ сөп. Үчүгэйгэ эрэ туттуллуохтаах диэн бу манна иннитигэр ыйылла сылдьар. Өптүө. Онон киһи ото биһиги бу тархатарбытыгар дьон үтүө санаатыгар бу үчүгэйгэ эрэ туһаныахтара диэммит эрэнэммит биэрэбит. Ото мин бэйэм бу өрүү эр киһи эмигэтин кэтэбин. Ону бэйэм Туох диэн буолар Бу маллар усайынан мин бэйэбэр оҥостубут малларым. Өттө. Бэйэм туттарбар. Ону бэйэбин маннык кэтээн көрөбүн тугу туһалыылларын. Ол кэнниттэн дьоҥҥо тарҕатабын. Ону мин тоҕуону сылларга улааппыт киһибин. Ону биһиги эрдэ баай били табахтаатахпыт, табаҕа айан боруобалаатахпыт били көҥүл олох кэлбитигэр Мин осы 9 саастаахпыттан табахтаабытым бэйэм. Ону бу ааҕан таһаарбытым, бу сааска дыры табахтыы сылдьыбытым, ону ааҕан таһаарбытым, табахтаабыт стааһым 31 сыл эбит. Оҕо эрдэхпиттэн табахтаан, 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 ну тааһаҕастык кэпсиибин, мин, мин эрэ оннук буолбата, мин бииргэ улааппыт оҕолорум эмиэ билиҥҥээҥҥэ дылы табахтыы сылдьаллар. Ону бу 31 сылы быһа табахтаан-табахтаан бараммын, бу хаас кэлэммин бу эмигэти холобур туохтан тохсунньуттан кэтэбин дии. Онно ол табахпын олох олоччу бырахтым. Онно арыгыны даҕаны олох боруобалаабыппын били арыгы буолбатахпын, ол эрэн туга Син биир били амсайаҕын була дии. Уонна бу билигин кэлэммин ити арыгыттан олох 100% диэн эппэппин, но 99% тэйдим эптиэ. Онон мин бэйэбэр тугум оҥорор оҥорбут өҥөлөрө наһаа улахан. Таҥардас табаҕа даҕаны бырахтаххына дии. Ол ол онно олоччу көмөлөһөллөр. Оны ити телеграм-каналга киирэн ааҕыккытын сөп киһи бөҕөтө отзыва кэлэр кардалара, били тугу көмөлөспүттэрэ. Ол онно үчүгэй баҕайытык барытын кэпсииллэр. Элбэх баай киһи бу табаҕыттан, арыгытыттан хаамай отто улахан кыһалҕа буолла дии. Билигин хаамай цена валюта доруобуйа, ону табах уонна арыгыттан тэйээһин диэн олох первостепенный задача курдук. Бу билигин ото саас көрүгүт буолу бу куорат олохтоохторо. Куораппыт, бүддьиэлэрбит тастара барыта табах окуурага дии. Дьахтар эр киһи бары табахтыыллар. Ону бу эмэгэттэри кэтэн бараннар түргэн баайытык бу олох арыгыһынан үлүһүйэр дьахталлар даҕаны эр дьоннор ол онтон босхолонон киирэн бараллар. Вот. Уонна тугу кэпсиин? Эмэгэттэртэн ураты өссө хомустары, чорооннору, сүүс туохтары оҥороҕун дии. Бу билигин оттон бары билэн көрөн олорҕот бу туох диэн уларыйыы кэмэ кэллэ дии. Туох Урукку курдук олох буолбата, дьон өйө-санаата уларыйан бу итэҕэлгэ тардыһыылара уһуктаннар, уосайынан бу олоҕу көрүүлэрэ, мин кимминий туохпунуй диэн ыйытыкка эппиэт булаһатыылара элбээтэ бытта. Ону урут бу чараас эйгэҕэ дьон интэриэһэ, умсулҕана улааттар улаатан иһэр. Ону бу хайдаҕый, тугуй, ханна баарый бу чараас эйгэйин диэн дьоннор толкуйдууллар. Ону Урут ойууттар, удаҕаттар ити бу эйгэлээх дьоннор чараас эйгэ бу талбыт дьонноро бу чараас эйгэҕинэн үлэлиир эбит буоллахтарына, билигин бу дьон уһуктан, билии тарханан бу бэйэлэрэ чараас эйгэни туһана үөрэнэр кэмнэрэ кэлэр. Ол онно хайдах буолар ол ким хайдах гыннаххына арыллар бу чараас эйгэ диэн билии олох суох ону бу биһиги оҥорор инструменнарбыт ол ону арыйар онно били киирэн бэйэн энергияны мунньан бу өбүгэлэргин мунньан ону таһынан иччилэри мунньан бу үлэ ыытар кыаҕы биэрэр оҥоһуктар бу биһиэннэрэ. Ону киһи тоҕо бу чараас эйгэ баарый диэн дьон токуйдуура буолуо. Онно этэбин туох диэн. Туох баар барыта бу биһиги куппут даҕаны, биһиги бу көрөр, олорор олохпут 100% олоччу бу ханыыр ханаабытыттан саҕалаан барыта бу чараас эйгэттэн кэлэр. Бастаан чараас эйгэ оҥоһуллар, онтон ситтэҕинэ биһиги олохпутугар кэлэн түһэр эбитэ. Ону уруут бу ойууттар улаҕаттар ол ону эрэ сатыыр эбит буоллахтарына, билигин бу дьон ситэн, бу аан дойду үрдүтүнэн бу 10 миллиард киһи баара өйө-санаата бары араа-бараа буоланнар, бу саҥа кэм кэлэн, ол дьоннор бу чараас эйгэ аанын арыйаннар, онно киирэннэр бу эйгэни, энергиялары туһана үөрэниэхтээхтэр. Ону хайдах буоларый бу диэн эттэххинэ, Чараас эйгэ уосайынан бу салыпаан курдук буолар хэптиэ. Маннык көрдөххүнэ дьиримнии турар халыпаан курдук. Ол көрөр таһынан ол ону хайытан киириэххин наада. Ол ону хайытан киирэргэр инструменнаах буолуоххун наада. Өскөтүнэн бу эйгэҕэ киирэр көҥүлүн суох буоллаҕына, бу Хас да миэтэрэлээх бетоннай истиэнэҕэ сүүскүнэн саалар курдук буолаҕын. Онтон бу иччилээх маллары буллаххына, дьиҥнээхтии иччилээх маллары буллаххына, ол маллары туһанаҥҥын дьэ бу эйгэни арыйаҥҥын, ол онно киирэҥҥин, ол онно баар олохтоохторо мунньаҥҥын, бу таҥарар тылын нөҥүө туһана үөрэниэххин сөп. Онтукан туох бааргар барытыгар эмиэ көбөлөһөр сабыдыал оҥорор. Эппитим курдук, олоҕун олоччу 100% бу чараас эйгэ хайдах таҥалларыттан тутулуктаах. Ону бары билэргит буолуо, бу ойууттар, удаҕаттар былыр-былыргаттан чуорааннары туһаналлар. Чуораан бу дүҥүр, дүҥүрдэригэр барытыгар чуорааннаах буолаллар. Бу соторутааҕыта кэлэн ааспыт Күннэй Кардашевская дүҥүрүгэр уон хас эрэ чуорааннаах этэ диэн кэпсин. Тоҕо бу чуорааннары иилэрий? Тоҕо бу дүҥүргэ чуорааннар наадаларый диэн туо ким даҕаны сатаан эппиэттиэ суоҕа. Ол кистэлэҥэ быһытар чуораан тыаһа, бу чуораан тыаһа эрэ чараас эйгэни хайытар кыахтаах. Титин курдук чараас эйгэ салыпаан курдук буолар, теплица халыпаанын курдук. Ол онно быһаҕы уккаҥҥын хайыттаххына теплица иһигэр үүнэн турар оҕурсу арылыччы арыллан кэлэрин курдук бу чуорааны тыаһаттаххына ол чараас эйгэ Аттанан хайдан кэлэр, эптиэ. Оччоҕуна эйиэхэ доступ бэриллэр. Киһи иһин хирург скальпелинэн арыйбытын курдук буолар. Тарбаххынан арыйбаккын бытта, тириини быччыҥы тыҥыраххынан хайытан киирбэккин. Эн хирург буолаҥҥын, скальпеллээх быһахтаах буоллаххына, киһи иһин хайытаҥҥын, онно туох баарын көрүөххүн сөп. Тарбахтаргын угаҥҥын дьэ, бу киһини муҥурдаҕын, ыалдьыбытын быһаҥҥын, ону ыраастааҥҥын уларытаҥҥын үтүөрдүөххүн сөп. Ол курдук, чуорааннары тыаһаттаххына, чараас эйгэ арыллан кэлэн, эн онно дьэ, илиикин угаҥҥын, сиэмэ угаҥҥын эмиэ уларытыыны оҥоруоххун сөп. Дьэ бу чараас эйгэ чуорааннары тыаһатаҥҥын арыллыбытын кэннэ, үбүкэни, иччини хайдах ыҥыраҕын, хайдах хорочон аарар да хаҥалара суох, тылларын даҕаны билбэттэр, санааларын даҕаны саалаан эппэттэр. Ол онно манан бу маннык тиийэ свисток оҥорон таарып хостор дьиэ дьиэ дьэ Чараас иккини хайытан баран бу иччилээх свистогу иһиртэххинэ иччилэр истэннэр өбүгэни истэн кэлэллэр. Тобастатан туран өбүгэн иккиһинэн иччилэр бу киһи аймах иччилэрэ ону таһынан бу айылҕа оҕолоро киһи курдук быһыылаах буолбатахтар өрүстэр эбэлэр тыалар мастар сыһыылар алаастар араас быһыылаах иччилэрэ бары мустан кэлэннэр дьэ бу киһи туох саҥалааҕын туох көрдөһүүлээҕин истэллэр эрдиэ ол онно аналан оҕоллаллар бу свистоктар алҕанан ый туоларыгар иччилэнэн таххаллар Чэтинник курдук иирэҥҥин иччилэриҥ ыраҕын эрдиэ Ону бу свисток Сарсыарда күн таххыытыттан күнүс 12 чааска эрэ дыр туттуллуохтаах. Эрдиэ хатан бэйэтин көмүскэммэт киһиэхэ. Ол онно иһирдэххинэ бу сырдык күн сырдыгар эрэ сылдьар күүстэр истэн кэлэллэр. Онтон дьэ эбиэт кэннэ бу күн күүһэ симэлийэн барда даҕаны иһиирдэхпинэ олох атыттар истэн кэлиэхтэрин сөп. Ол иһин эрдэттэн бу хайдах туттуллуохтааҕын игин барытын ырытан эппиэтинэстээхтик туттуохха наада. Дьэ, онтон бу хомус оҥорон таарабыт аналлаах хомустар икки маастардаахпыт. Бу Тааттаттан төрүттээх Сэлип диэн уонна эмиэ Тааттаттан төрүттээх Дьараан диэн икки аайата саха эдэр ыччата маннык Сиийэ хомустары оҥорон таһаараллар. Хомус музыкальнай эрэ инструмент буолбатах. Хомус анала бу эйгэни, энергияны хомуйар аналлаах. Энергия таҥылларыгар хомуму олунна үлэлиир аналлаахтар. Бу чараас иккини хайытан, чуораан тыаһатан баран, бу иччилэри, өбүгэлэри ыҥырар свисток иһиирэн баран, эн анал ааккын ааттааҥҥын көрдөһүөхтээххин саҥа таһааран, ол саҥарбыт саҥан бу чараас эйгэҕэ сиэмэ курдук киирэн хаалаллар. Эбдиэ киирэн хаалан баран, онно үлэлииллэрин Түркэтиннэрэргэ туһаныллар бу хомустар буолаллар. Ол сиэмэлэр киирэннэр буурдуу бэриллэн дьэ үүнэн таххыахтаахтар. Ол онно бу сиэмэлэр тула ол дьэ нэҥири араас быылаах-таалаах нэҥири мунньан ии дьэ холорук курдук эргийэн үлэлэтэн улаатыннаран үүннэрэн таһаарыахтаахтар моҕомустар эптиэ чууа чууа Өссө дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах чорооннору оҥорбуттар. Чо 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 кухаттай киккена саттани мааттын кеккетте. Уонна бу билиҥҥи кэмҥэ Дьахтарын эр киһи сыана сатарыйан, барыта хайдах эрэ түөрүлаҥкы эргийэн, дьиэ кэргэн тутула түөрэҕиттэн түөрүллэн эрэр. Эрдэ оттон былыр-былыргаттан омук кэскилэ оҕо иитиититтэн саҕаланар. Оҕо иитиитэ дьэттэн бу алаһа дьиэ иһигэр уораҕайга дьэ эй олорор ыйааҕа иллээх илиилэриттэн биир сүбэлэриттэн тутулуктаах эрдиэ чэ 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 ыйааҕа түн тан арахсар бэйэ-бэйэни атаҕастыыр түнтан бырахсар дьиэ кэргэни эһэр алаһа дьиэ туттар туһунан толкуйдаабат буоллахтарына бу төрүттэр оҕолоро бу сиргэ кэлэн туох да иитиитэ суох бөх курдук кыһыллан аан ийэ дойдунан эргиллэн холоруктуу ыытыллар буоллахтарына бу саха эрэ омуга буолбатах аан ийэ дойдуга олорор киһи аймах түөрэҕэ түөрэллэр силиһэ куурар маһа аллук маһа тыын биэрэр аал эргитэр маһа төрүччү маһа барыта кэхтэн барыта көмүрүө буолан ыһыллар дьэ онно бу былыр-былыргаттан сахаҕа биир оҥоһуу баар ол Чороон буолар. Чороон диэн ыһыахха кымыс эрэ куттан туттар мал буолбатах. Чороон диэн былыр-былыргаттан дьиэ кэргэн уйата, дьиэ кэргэн биигэ, дьиэ кэргэн тутуллан турар тутулуга хаамай ытык эмэкэтэ буолар. Эптиэ бии Ол иһин бу чорооннору оҥорунтаарын, ону иччилээн дьоҥҥо тарҕатан эрэбит. Дьэ, бу чорооннор биир аналлара бу дьиэ кэргэн түөрэҕэ түөрүллэн эрэрин ону көннөрөр буолар. Ону таһынан дьэ бу чорооннор саха омугар улахан-улахан өҥөнү оҥоруохтаахтар. Тугуй ол, тугуй? Дьэ билигин бары итэҕэл, итэҕэл дии-дии хаамсаллар. Итэҕэл, итэҕэл диэн. Итэҕэл, итэҕэл, итэҕэл. Айыы аймаҕа, айыы аймаҕа уһуктан бары дьэ биир итэҕэлгэ кэлиэхтээхпит дии-диитэ хаамыым сиибэҕитэ. Оттон бу итэҕэл тугус гыныахтааҕый, тугус итиһиэхтээҕий, тугу аҕалыахтааҕый? Бу итэҕэл саамай, саамай, саамай бастакы сүрүн турар соруга, бастакы турар соруга, саамай сүрүн соруга кэлэр кэнэҕэски ыччат өйө-санаата ыраарыыта баһаан ийэ дойдуга төрүөхтэриттэн арыллан төрүүр оҕолор үөһэттэн кутуллан кэлэллэрин хааччыйыыта буолар. Ол иһин билигин өйдөрүн туппут саастаах дьон уһугуннара сатыыллар. Дьэ бу чорооннор Иккис сүрүн соруктара диэн бу аан дойду уларыйаргар бэлэм үөһэ кэтээн сытар ыраас, ыраас тараас оҕо куттара кутуллан кэлэригэр ага дьэ ааны арыйыы буолар дьоокка. Бу чорооннору ылбыт ыйааҕа уустарыгар ыраас оҕолор кутуллан кэлиэхтээхтэр. Төрүөх элбиэхтээх. Төрүөх, төрүөх сөптөөх. Куо! Тоо! Махтанабыт. Уонна Баҕарыам этэ саха дьонугар барыгытыгар туох баар үчүгэйи самаан сайын салаллан кэлэр эрэринэн итии истиҥ эҕэрдэ. Махтал. Махтанабыт охтоох туһаанньыт эн өбүгэлэргэр, иччилэргэр бу маннык олус күүстээх маллар, иччилээх маллары дьоҥҥо сэргэ тарҕата сылдьаргар эн үлэҥ ситиһиилээх, өрө тахсыылаах эрэ буоллун диэн баҕа санаабын этэбит. Уонна охтоохтору кытары бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал. Махтал. Ча, наачыбый. Якутия.